chairde agus fáilte isteach arís inniu ag na Físeáin Ceardaíochta. Tá an Cháisc buailte orainn arís agus beidh muid uilig ag ithe uibheachaí seacláide i gceann cúpla lá. Mar gheall air seo, dúirt mé go ndéanfadh muid rud eicínt inniu a bheadh baint aige leis an Cháisc. Agus seod é, tá muid ag dul sicín beag buí nó sicín na Cásca a phéinteáil inniu, ach níl muid ag dul é a dhéanamh le scuab, tá muid ag dul é a dhéanamh le fork. Is beidh muid in ann an íomhá céanna seo a úsáid ar chártaí, mar atá déanta anseo. Fan linn agus inseoidh mé dhaoibh uilig cén chaoi le seo a dhéanamh. Leis an tionscadal seo a dhéanamh, teastóidh na hacmhainní seo uaibh. Teastóidh marcóir, péint buí, gliú, forc, súile bréige, muna bhfuil sé seo agaibh, 'spáinfidh mé dhaoibh cén chaoi le cuid a tharraingt, agus páipéar, is cuma cén dath nó fiú an cárta más mian libh. An chéad chéim. Leis an chéim seo a dhéanamh, teastóidh an páipéar, an péint bhuí uaibh agus an forc. Táimid ag dul cruth an sicín a tharraingt ar an bpáipéar ag úsáid an forc. Tosóidh muid le beagán phéint ar an bhforc agus cuirfidh muid marc ar an bpáipéar mar seo. Agus má chuireann sibh an iomarca péint cosúil atá déanta a'msa, is cuma, is féidir libh é a mheascadh nó a scaradh amach ar an gcaoi seo. De réir a chéile leathnóidh sibh amach an phéint agus cineál ciorcal mór mar seo a dhéanamh. Nuair a bheidh sibh ar nuair a bheidh sibh ar an imeall an chiorcail, úsáid barr an forc le cineál stríocaí mar seo a dhéanamh. Má fheiceann sibh é sin? Agus tabharfaidh sé sin, breathnóidh sé seo, nó tabharfaidh sé sin an sampla go cineál, go cleití atá ar an sicín beag. Anois, is an péint triomaigh tá mé ag goil na cosa a tharraingt. Teastóidh arís, teastóidh an marcóir ar ais uait nó an peann luaidhe. Agus thíos in íochtar an leathanach seo tá mé ag goil a 'spáint daoibh an mbealach a ndearna mise, ach b'fhéidir, nó tá seans maith go mbeidh sibhse in ann é seo a dhéanamh ar bhealach difriúil nó ar bhealach níos fearr. T-aon rud a rinne mise ná stríoca a tharraingt síos anseo agus b'fhéidir a mhéadú rud beag, a leathnú amach rud beag. Mar seo. Cois amháin a chur amach nó ladhaircín amháin a chur amach an taobh seo. Ceann eile a chur amach seo. Is ceann eile amach seo. Ar an taobh eile, ar an spota seo b'fhéidir. Sin an dá chois déanta. Anois tá mé ag goil an dá shúil a ghreamú den sicín. Inniu tá mise, tá mé féin ag goil ag úsáid na súile bréige seo. Teastóidh an gliú uaibh agus dhá shúil. So, caithfidh sibh a bheith cúramach le seo agus b'fhéidir duine fásta a fháil le cúnamh a thabhairt daoibh. An gliú a chur ar chúl na súile seo, rud beag ó, má fheiceann sibh é sin, agus ceann a chur anseo is dóigh, timpeall, yeah, deir muid timpeall ar sin, agus ceann eile, chur anseo. Anois, muna bhfuil na súile bréige agaibh, na cuid atá a'msa seo, muna bhfuil sé sin agaibh, is féidir do chuid féin a tharraingt. Tóig an marcóir nó an peann luaidhe agus déan cruth, now tá mise ag goil é a dhéanamh mór seo go bhfeicfidh sibh féin sa mbaile. Déan ciorcal, nó gabh mo leithscéal, déan cruth ubh. nó uimh. Mar sin. Tarraing líne trasna ar a bharr ar an gcaoi seo. Agus muid ag goil stríoca a dhéanamh go mbreathnóidh sé seo cosúil le na Feabhra. Thíos in íochtar ar seo tá muid ag goil cruth eile mar seo a dhéanamh. Níl mé cinnte cén t-ainm a thabharfá ar an gcruth seo. Agus líonfaidh muid isteach ansin le dath ar bith, gorm, donn, buí, níl mise ach ag goil ag úsáid dubh seo. Agus sin í an tsúil. Anois tá mé ag goil a 'speáint daoibh cé chaoi le an srón a dhéanamh. Is féidir an srón seo a dhéanamh le páipéar daite b'fhéidir nó píosa éadach. Mar seo tosóidh sibh ag cur b'fhéidir stríoca beag thíos anseo ar dtús. Agus ón stríoca seo cuir nó tarraing triantán mar sin agus dath isteach é. Sin íomhá an sicín bheag don Cháisc críochnaithe agaibh. Ach tá bealach eile a bhféadfá an íomhá céanna a úsáid. In áit a chur ar pháipéar A4, d'fhéadfá a chur ar chárta mar seo agus beannachtaí na Cásca a scríobh ar a bharr. An bealach a ndearna mise é seo ná fuair mé leathanach A4, Lúb mé á leath. Rinne mé an íomhá céanna a ndearna muid anseo. Agus sin méid a bhfuil ann, chuir mé dhá súil air, dhá chois agus srón.